Partording ni ibadah pesta gotilon. Sai pelehonok kumatuho pelean hamauliateon. Jala sai pa jowo kumagoar ni Jehovah. Huria ni tuhatta nahinaholongan ni Jesus Kristus. Nuaing jongjong do hita di bagas joroon. Lao pasahaton hamauliateon ni rohatta tu di bata. Tamado hita marsobba tu ibana. Ala sudepa bahenanna na sailaon tu hita ganuk. Taulop pemadebata marhite-hite uning-uningan dohot ogung huhut manortor. Ia ibana mangaramoti hita ganupari rasi rasa noaing marhite na mangalehon sude akan nahtahari kotot di ngolut tabe. Ope noaing amang parogung oloan. Panggora sukot di langit. Parsuara tados tutano. Pargosi sitobus dolok. Parpanagar nagok di rura. Partaganing parunung-unung. Parsarune parede-ede. Partarias namalo. Alu-aluhom majolo tu debata Jehovah. Si top pahasiangan, si gonggom parluhutan, si lehon aek natio asa takas di banua.